Bonjour à tous. Voilà, ce matin, depuis 3h25 du matin jusqu'à maintenant, là, presque 5h moins 15, nou, mwa, l'APS, avek bann ofisie du Consumer Affairs Unit, nou finn desann dan cinq boulanzri pou nou fer enn konsta de bann leta bann dipin. Parski souvan nou finn gagn bann konplint ki lafarinn pa bon, ki dipin tro piti. E la, kan nou desann, nou desann dan, kouma mo dir ou, dan cinq boulanzri, e nou finn trouve ki lakalite de lafarinn li parfe, bann dipin, kouma nou pe dir, pe glase. Nou pa'nn gagn okenn problem mem de pwa. Dan sa cinq boulanzri la, tou bann pwa bann dipin, li depas le 100 gram. Dapre lalwa, li bizin depas 100 gram, e nou trouve ke tou bann dipin, li depas 100 gram. E osi, mo'nn gagn lokazion pou mo zwenn osi le prezidan asosiasion bann boulanze, Misie Moravi. Okontrer, mo finn desann dan trwa sipermarse, dan trwa boulanzri ki apartenir a lafami Moravi, e mo kapav dir ke dipin ti korek. E vwala, mo pe rasir ankor enn fwa bann konsomater ki, antan ke minis di komers, ki travay la pe fer e ki mo pou touzour la pou protez bann konsomater. Ena bann boulanzri kot vreman leta de, kote lapropte ti les a dezire, e sa mo pou avertir mo koleg di minister de lasante, right, ki bannla pou bizin desann pou regard sa. Mwa, de mo kote, mo satisfe, mo satisfe avek sa desant ki nou'nn fer, mwa, mo'nn fer avek mo bann ofisie azordi. Mersi.